Сетерилер была салаяхарочо тур, белгулене ухок сетер берелях нехлегитен сагалатлар. Алаяхаджану кухунан астангаст келитен, балыхаджане сангарды итилара бир бастакынан турдулар. Анна Слепцова, Салгыр. Аллаяхолон саме рахсадар нехлегер берелях кабелингите опсая сюз сюрбетте кихалрар. Он сетте дже хетте терилте кейн ититиге холбананалрар. Оно баратын бир катилне хаттер. Эки тыйынча 15 лаха болбы. Бұғылан кәнеттен білген қателіне түйеді әргердер деп күрдік үлілей тұрар, олықты оқтыр қығыны әтенге тұран әрелілер. Әтенге, тұғыпырты кәне, аңа нұсос келбетек, күгін екі нұсос, бәт бейтке жүркөй соны. Хайын трасса олар біта, 500 метр күттік. Аңа трасса бұпу трасса олар біта, бұйылан олар еғі. Сидерилах была зачута клуб Джигабола. Нехленеттен бейхайсуатын итерге тух кеме барын, субсидированы кюх рейстер, оптой мағынға асуэль калиетен, фельдшерскай-кушерскай пун капитальный ремейнен тухынан бапросыр кеделер. Бачот тақсын еланғаларыр хэттончатын аспет үлебетерене Полина Спиридоновна Рожина бұл сайын жекускайттен үссібейне отын ағалан иті сылджар. Тюхедағына тыйыс условияға иттер сібейнелер білінгете улаатан колун тутарыйга түрегі берехтәктер. Комбикор мағылдыйта, бөбейеқы ма нағылдыйта жарыхан. Бірілеуқтан көтен кәлін ұлыс кейінігер чығырдаға инди этнокультурны джеға атчуат нәлейінен негер болла. Атчуатқа бірділен жан санатын әтті ұйтый бірділер. 2013 жылға рыба артика атласпыта балық на сумму более 13 миллионов рублей. Ол тұғын аны қадылды бұл. Бұл сылғадылды бірді тұқсылқы Хам нас будет 3 миллиона такса суммага есть бараш. Вот на лимби бусургу письмо надежды тебе нататы вот он бусургу тут тарды вот он бия на вот аж вот то хам сын не барара было. Қазды сылын чекурдағылық тоқтыра тұрылсы бапоростарынан канализационный растыр тұту объегі болыр. Бұл бапорос қазды сылын қайтар бат, байылғы Сағар Республикатын Сидерилах балағана чөтігір әме боларын көрдік бір бастығынан кейді. Бо чекурдаха воллана улахан это бо эти двух растер очистное сооружение один вопрос хастахлан проралар эти воллана улахан инвестициях вопрос болан бо келин хастахлга кеттер баккахлар он не блигин эти оскола тотуллар боланерер жон норан нуверелдер онна ана ога садан вопрохан троранерелдер то где така ога садатан барым барган амарен ерге тымны олхим баланы тинеме эти качество вопрохами. Бу курдук Аллаяхулугар Сахар Республикадан Сидерилах баланы чота салганар. Бүгүн Баяңныр 10 Алинегорск электергер вертолетнен бир рейс аңордулар. Онтон Сарсын Русской устелок токторын негер отчет токтора. Анна Слепцова, Сахар телевидениете, Берелек, Чекурдак, Аллаяхулуга.